Voilà, alors bienvenue chers eTwinneurs tunisiens à notre webinaire intitulé Il est temps d'organiser votre Twin Space. Aujourd'hui, dimanche 11 avril 2021 et qui va durer 1h30. Voilà, donc c'est une formation organisée par les ambassadeurs eTwinning Tunisie de notre bureau d'assistance, le NSO tunisien, au CNTE, Centre national des technologies en éducation, bien sûr. Voilà. Alors, les animateurs de ce webinaire, Adnen Ahmed, Najwa Satnia et Lamia Al-Othmani. Alors, je suis Najwa Satnia, professeure d'espagnol, monitrice eTwinning, ambassadrice eTwinning de la région de Neben. Et je vais animer ce webinaire avec mes chers collègues, Adnen Ahmed et Lamia Al-Othmani. Voilà, donc Adnen, un salut. مرحبا نجوى، مرحبا بكل الحاضرين. Donc مرحبا بكم قبل رمضان، ان شاء الله رمضانكم مبروك. عدنان احمد، تربيه تشكيليه، ambassadeur eTwinning région تونس واحد وأريانة. ان شاء الله نحاولوا نحققوا الافاده في الحصه هذيا، ومرحبا بكم الناس الكل. لميا. مرحبا بكم، لميا عثماني، أستاذ التعليم الابتدائي، سفيرة التوأمة الرقمية على مدينة بنزرت. إن شاء الله رمضانكم مبروك وربي يعافينا ويحفظنا من كل شر. إن شاء الله نحققوا لكم الإفادة في هذه الحصة ومرحبا بكم. يعطيك الصحة. Donc, juste نذكر, je vous rappelle اللي احنا nous sommes en train d'enregistrer la réunion, voilà, et que vous pouvez interagir avec nous toujours, poser vos questions, vos commentaires et tout à travers le chat. Et si vous voulez, vous pouvez lever la main et nous allons vous donner l'accès pour le micro. Voilà, donc c'est quoi notre plan de ce webinaire, Lamia? مرحبا. Alors, aujourd'hui, pour une première activité, ce sera une première interaction avec M. Adnan. Mademoiselle Najwa va vous conseiller pour bien organiser votre Twin Space. Et moi, je vais vous présenter les critères de label de qualité. À la fin, vous pouvez poser vos questions et à nous de vous répondre. Alors, à la fin, ce sera un exercice collaboratif, interactif, jouant à un quiz. مرحبا بكم, bienvenue, soyez le bienvenu. Alors, je cède la parole à mademoiselle Najwa. عايشك, merci beaucoup Lamia. Donc, le webinaire هذا spécial على الاخر، spécial رمضان et aussi spécial على خاطر باش نحاولوا نفيديكم برشا، vous orienter، وباش انكم تنجحوا les Twin Space نتاعكم، باش نعطيكم des conseils précieux، نقول لكم علاش sont précieux من بعد. Et juste, nous allons commencer avec, puisque le thème de l'année, c'est l'éducation aux médias et la désinformation, donc media literacy and disinformation. Et pour cela, nous avons voulu commencer avec un ice breaking sur ce thème et qui sera avec mon collègue Adnan. Voilà, donc Adnan, Oui, donc, tout l'écran est à toi. Voilà, donc juste le Donc, voilà. Donc, حبينا نعملوا l'activité هذيا تركز على ال fake news. Donc هنا j'ai partagé avec vous une fake news, c'est pas quoi ici. Donc l'information هنا c'est que le vaccin اللي هو باش ناخذوه، معناتها اللي هو متوفر في العالم الكل، ال vaccin هذايا il peut modifier notre ADN. Donc l'information هذايا دارت في العالم الكل ودارت حتى في تونس. Donc notre activité, c'est de partager avec vous un mur virtuel. ال mur virtuel هذايا باش يقولوا لنا est-ce que cette information est vraiment une information valable، معناتها réelle information, ou bien il s'agit d'une fake news. Donc je vais partager avec vous lien نتاع ال mur virtuel. تدخلوا لل mur virtuel هذايا. On va passer le deuxième slide. D'accord. Voilà. Voilà, donc slide نتاعنا باش ندخلوا mur virtuel Jamboard. شنو باش تعملوا بالضبط باش تلقاو ال mur هذايا؟ باش تحطونا s'il s'agit d'une fake news, donc vous allez choisir une étiquette en orangé et vous écrivez pourquoi cette information selon vous est une fake news. S'il s'agit d'une information valable, réelle, donc vous allez écrire que c'est une réelle news et pourquoi cette information est une information valable. Donc voilà, merci Najwa, elle a partagé avec vous le mur virtuel. Donc, je vais partager moi la mienne. L'écran, d'accord. Donc, je peux partager, c'est téléchargé. On va arrêter cela. Mais entre-temps, donc, Adnan, juste هما اللي اذا كانها fake حسب رايه باش يستعمل l'orangé ينجم يقول علاش والا يقول راهي fake, c'est faux, غلطه، ولا اذا كانها صحيحه donc يكتب لنا بال vert ويحط علاش par exemple بالنسبه له صحيح. Voilà. Donc تنجم تبارتاجي ton écran. Partager mon écran. نجم تذكرهم عدنان زاده بشنو هي ال Oui, باش نزيد نذكرهم بال information. Donc l'information تقول اللي ال vaccin هذايا peut avoir incidence على l'ADN نتاع l'être humain. Donc اي واحد باش يعمل ال vaccin هذايا باش يصير له modification في l'ADN نتاعو. Donc pour cette raison الناس الكل خايفه est-ce que اذا باش نعملوا ال vaccin هذايا est-ce que بالحق باش تصير modification على l'ADN نتاعنا ولا لا. C'est une information اللي دارت برشا معناتها في les médias وحتى في تونس. Donc حبينا نعرفوا est-ce que vraiment l'information صحيحه ولا لا. هذاك علاش سالنا عملنا l'activité هذايا. Donc شنو باش تعملوا بالضبط؟ عندنا لهنا هذايا ال mur virtuel. Donc باش نختاروا كان l'information هذايا il s'agit d'une fake news، نمشيو لل pense verte هنا، نكليكيو عليها، نختاروا l'orangé اللي هي هذه couleur. Déjà ثم شكون كتب، نعملو l'orangé ونكتبو fake. Bien sûr نجمو نزيدو علاش une information fake ونعملو enregistrer. اذا l'information هذيا réelle information، donc نمشيو لل vert، نختارو bien sûr نكتبو réelle، نكتبو الاسم تاعنا، نكتبو réelle ونعملو enregistrer. Donc هذايا l'activité تاعنا راه déjà. Voilà, merci. Déjà بدينا نشوفو. Eh bien, voilà, fake news, la source de l'information, oui. زعما تأثر على l'ADN؟ زعما احنا l'ADN نتاعنا ما يأثروش علينا حتى شيء زعما. Normalement توا l'information هذيك تدور déjà كي تمشي تعمل باش تعمل معناتها يحكي ويقول لك راهو باش يصير modification l'ADN نتاعنا، ردوا بالكم ردوا بالكم. حبينا نعرف l'information هذه صحيحه ولا غلطه. Est-ce que ايه صحيح. عندنا fake, donc مش هذه بركه l'information اللي دور concernant ال vaccin. حبينا نبداو formation نتاعنا بال information هذه. نستناو البقية. عندنا 16 en ligne معانا توا. Donc علاش les autres مازالوا في la source de l'information. Donc هنا حطينا la source de l'information غلطة. هو l'outil هذا عدنان ينجموا يستعملوه في plusieurs activités collaboratives في les projets eTwinning في TwinSpace déjà. Les élèves ils peuvent dessiner ensemble, ils peuvent écrire et ينجموا même des parties je sais pas de dessin, ينجموا يعملوا tableau مع بعضهم لوحة في حد ذاتها. Donc très utile بالنسبة لل l'outil هذا. مرحبا. مرحبا باللي التحقوا بينا كلهم توا. بلال فراتي، بن علي بوتينة من بكري، هادي الرياحي، فما des nouveaux معنا. ليلى، سي محسن، ليلى، مرحبا بكم الكل. وهيبة، voilà، فاتن المسعودي، voilà، البقية الكل، ليلى وصيف، voilà. Donc عندنا déjà 8 في الفيك. Donc ils ont choisi fake news. قلنا عدنان اللي اختارت اللي هي real news. Donc normalement الناس الكل مشيت اللي هي c'est fake news. Juste نرجع نذكر بال information هذيا. شنو تقول ال information هذيا؟ تقول اللي معناتها فما شكون يسال هنا في التويتر يقول اللي ال vaccin l'ARN هذايا اللي هو ال vaccin تاع كوفيد، on veut nous faire croire qu'un vaccin sur base de génome اللي هي الماده هذيا acide في ال vaccin n'a aucune incidence sur l'ADN après les aliments, voici l'homme génétiquement modifié. Donc هنا تعطينا l'information هذيا. Donc عملنا l'activité نتاعنا اللي هي l'activité باش نجاوبوا s'il s'agit d'une fake news ولا real news. مشاو الاخرين الكل، الجملاء الكل. Donc l'information هذيا c'est une fake news دارت في العالم الكل بما فيهم تونس. L'information هذيا كتبت عليها l'agence mondiale نتاع ال santé، كذبتها وعطات علاش l'information هذيا غلطه. اللي ال génome هذيا ال matière هذيا بالعكس ما عندها حتى مشكله ولا ما عندها حتى effet secondaire على l'ADN نتاع الانسان، واللي ولا partagé même معناتها une vidéo. الفيديو هذايا تورينا شنو معناتها شنو يعمل ال vaccin ولا comment il se comporte ال vaccin في البدن نتاع l'être humain. Donc باش نعرفوا لهنا علاش حطينا l'activité هذايا، اهميه les informations هذوما surtout بالنسبه للعباد اللي ما عندهمش معناتها ما يدخلوش الانترنت، ما عندهمش معناتها des sources معناتها اللي هما fiables، اللي تنجم تخلي برشا عباد ما تمشيش تزرق، ما تمشيش تعمل vaccin. وخرجوا برشا des informations في الحكايه هذيا، وهذاك علاش ال thème نتاع l'eTwinning il est basé sur la désinformation ou sur les معناتها l'éducation aux médias، على خاطر les informations هذوما surtout في معناتها في الافات هذيا ان شاء الله تتنحى علينا افه الكورونا هذيا، معناتها ينتشروا برشا وعندهم des effets خايبين برشا على المجتمع معناتها بصفه عامه. على تفاعلكم معنا في l'activité هذيا. Donc c'est bon, ça va. OK. Bien sûr احنا ال webinaire هذايا نتاعنا consacré à le TwinSpace. Non la gestion de TwinSpace, mais l'organisation de TwinSpace. Donc, bien sûr, vous êtes maintenant en train de finaliser les dernières activités de vos projets. Organiser, bien sûr, mise en forme de votre TwinSpace et tout. Et nous sommes ici, là, pour vous aider à bien organiser le TwinSpace, à atteindre vos objectifs. C'est très, très l'important non seulement de travailler, mais surtout de valoriser. المهم لهنا هو انك انت بعد ما خدمت les activités نتاعك مع vos partenaires et tout، يلزمك تعرف كيفاش تظهر، تفالوريزي الخدمه هذيك، والخدمه هذه انك كيفاش تظهرها باش تكون عن طريق TwinSpace de projet. احنا les trois ambassadeurs، عدنان احمد، لميا العثماني et moi نجوى الستنيه، bon, avec un grand plaisir نحبوا partager avec vous nos expériences. تعرفوا اللي احنا كانت عندنا expérience في les labels de qualité، خدينا des labels de qualité, des prix nationaux et des prix européens aussi. Par exemple, en 2000, j'ai deux prix. J'ai gagné le prix de meilleur projet en langue espagnole en 2018 et aussi cette année en 2020. Donc, c'est une expérience et j'aimerais la partager avec vous. Mais le conseil الأولاني هو rendre votre twin space intelligible, présentable et captivant pour un visiteur extérieur. Le visiteur extérieur هذايا شكون اللي ينجم يكون؟ ينجم يكون durant par exemple le projet، ينجم يكون les parents, l'administration, directeur par exemple، ينجم يكون inspecteur، ينجم يكون l'évaluateur. L'évaluateur اللي مش يقوم بال évaluation تاع ال projet نتاعك. Donc يلزمك انت لهنا هو ماهوش فاهم بالضبط انت على شنو قاعد تخدم، شنو les activités اللي خدمتهم. هذا يلزمك تحاول تسهل le maximum l'accès les informations هادو. يلزم يكون ال TwinSpace نتاعك واضح مفهوم وقت اللي un visiteur مش ياخذ lien، وقت اللي مش يدخل les pages نتاعك يلزمهم يكونوا واضحين. Bien sûr، اول حاجه مش يلقاها هو l'accueil de TwinSpace. غادي انت هذايا معناها durant le projet نتاعك اهم الحاجات اللي انتم les activités اللي تقوموا بها ولا des résultats ولا dissémination et tout, non seulement vous allez les partager dans les pages, mais aussi sur l'accueil. Voilà. هذيك ال phase الاولانيه، معناها اول contact avec votre twin space. Aussi les pages et sous-pages, bien sûr, لازمهم يكونوا bien organisés. لهنا وقت اللي نقولوا احنا bien organisés, selon votre choix, bien sûr, un ordre logique des pages، ينجم يكون ordre chronologique, thématique, selon les thèmes, selon les activités, selon les équipes de travail et tout. نجم نقولوا احنا عندنا page de présentation. ال page هذيك de présentation نجيو نحطوا les autres pages comme des sous-pages. Par exemple, présentation des enseignants, de l'école, je sais pas, des pays، كلهم يكونوا des sous-pages تحت ال page de présentation. هكايا ال visiteur وقت اللي مش يمشي هو عنده معناها ciblé، عنده واضحه، يمشي ال page présentation باش يلقى toutes les présentations موجودين en sous-page. Mais par exemple, les activités collaboratives كيف كيف يكونوا تلقى عندك page، ينجم تكون ال page فيها la répartition des groupes وتحط بقيه les activités كلهم comme des sous-pages. هذه مهمه برشا برشا. L'organisation هذيا يلزم يكونوا simple، يلزم يكون واضح مفهوم، ماهوش باش يبقى يلوج على l'information. انت يلزمك وقت اللي تحضر TwinSpace نتاعك تحضر اللي هو اللي مش يدخلها ما يعرفش شنو les activités اللي انت عملتهم، يلزم تحطهم en valeur ويكون ساهل l'accès. Notre deuxième conseil, bien sûr, l'amélioration de la mise en forme, bien sûr, voilà. لهنا la côté de la décoration, mise en forme de votre twin space، ماذا بينا احنا هكا les photos اللي نجموا نستعملوهم، هكا les posters, les affiches هذوكم الكل، les couleurs اللي مش العام نحطوهم مثلا كي نكتبوا explication et tout، هذيك الكل يدخل في. في ال mise en forme, même les documents اللي مش تحطهم في les pages، الكبر نتاعهم، الصغر، تحاول انها ال page تكون captivante، واضح فيها كل شيء. Donc, deuxième conseil, créer des pages riches et explicatives. لهنا surtout احنا نحكيو على enrichir les pages de votre TwinSpace avec une description des activités, avec des documents et des liens externes. لهنا نحكيو على les outils externes, les vidéos, les images et tout. Mais surtout, لهنا chaque activité, chaque page, par exemple, de préférence يلزم تكون في اولها ثم description لشنو l'activité اللي موجوده في ال page هذيك. اذا كان انت ما نعرفش مش تحط كان l'activité، تبدا تحط، تدخل ال page تلقى فيها كان les vidéos, les images، ماهوش ما فماش، مش واضح بالضبط في l'activité هذيك شنو، تبداش طياره، معناها مزيانه على الاخر l'activité, mais ماهيش واضحه بالنسبه لل visiteur. لازمك ديما تحط معناها tu prends en considération اللي راهو un visiteur ماهوش قاعد مواكب معاك، عاش معاك l'expérience نتاعك، لازمك توصلها له، توضحها له. Donc لنا une activité, je sais pas, par exemple une activité collaborative, création, je sais pas, d'une vidéo والا un e-book والا، لهنا اكيد فما procédure نتاع l'activité، تحط انت كيفاش نظمتوا انتوما l'activité هذيك. راهو مثلا عطيتوهم حاجه تلامذه باش يخدموها، تلامذه خدموا en groupe، خدموا عن طريق l'outil الفلاني والفلاني، شنو هو les outils اللي خدموا عليهم، وبعد هاو ال démarche نتاع l'activité كيف صار، وبعد ال résultat معناها الاخرانيه اللي هي le produit final، وتحط شنو. Donc une, je sais pas, معناها explication, texte, paragraphe في اول كل page فيها explication لشنو هو ال contenu نتاع ال page هذيك وشنو ال procédure. هذه مهمه على الاخر. Bien sûr, لهنا une fois vous avez terminé votre projet, لهنا juste لحظة، voilà, donc rendre public tout ou une partie du Twin Space. Vous pouvez se mettre d'accord avec vos partenaires. انيهم les pages اللي مش تردوهم publiques، اذا كان les pages الكل نتاع TwinSpace والا فما quelques pages فيهم des données personnelles des élèves والا حاجات, je sais pas, ما تحبوش تحطوهم en public, donc هذوكم تخليوهم privés. Mais une fois كملت ال projet نتاعك، حتى لو كان les pages كانوا juste TwinSpace، لهنا كيما راو who can see this page, everyone in the internet, TwinSpace members والا just me and administrators. هذايا من الاول بالكل. Donc انتم تنجموا تكونوا حاطينها TwinSpace members, mais une fois كملت مش تتقدم انت pour postuler les labels de qualité و les prix، يلزمك تردها everyone on the internet de façon اللي تحل les pages لل public. هذه l'étape اللي هما يصيروا في اخر كل projet. Notre troisième conseil, rendre les produits collaboratifs finaux publics et accessibles. C'est très très important. Bien sûr, أهم les résultats اللي مش توصلوا لهم هما les produits collaboratifs finaux. هذوما يلزمهم يكونوا publics, non seulement publics, mais انتوما vous allez les diffuser. Bien sûr, باش تحاولوا en plus de diffuser le projet, diffuser les produits هذوما اللي تخدموا en collaboration، تنشروهم في les médias، في les social media, etc. توا نراو احنا من بعد. Donc, les productions et travaux du projet doivent être accessibles depuis les pages de TwinSpace ou autres espaces de travail, blog, site et outils, etc. لهنا نحب نركز اللي يلزم TwinSpace محطوط فيه ال contenu و les activités و les résultats اللي خدمتوهم الكل. Donc par exemple عملتو création de blog وخدمتو غادي، يلزم ال blog هذاك l'insérer في les pages de TwinSpace. خدمت، عملت site، عملت اي حاجه خدمتها، يلزم يكون موجوده في les pages هذيك، في les pages de TwinSpace, d'accord? Est-ce que قاعدين لميا, c'est bon, قاعدين تتبعوا؟ Très bien. Très bien. Mais ما تنساوش des captures d'écran. D'accord. Voilà. هذايا puisque انا نحكي على ال diffusion et tout, bien sûr ديما يلزمنا des captures d'écran، ديما توثيق، وتوا نوصلوا لل conseil نتاع التوثيق من بعد. Voilà, les produits finaux راهو يلزمهم يكونوا page publique, accessible et bien diffusée. Voilà. Donc, notre quatrième conseil, prendre en compte les problèmes de copyright et d'internet responsable. وهذايا زاد critère مهم على الاخر، تو من بعد تحكي لكم عليه مدام لميا، اللي هو على ياخذوه en considération في l'évaluation de projet. نحكيو لهنا على l'étiquette، نحكيو على ال copyright, l'autorisation parentale et tout. شو معناها هذوما؟ يعني راهو في ال projet نتاعك يلزمك تعمل des pages, vous devez créer des pages pour mettre une étiquette، معناها rules. لهنا باش تحطوا كيما نقولوا code de conduite، هو نفسه احنا نفسه avec le code de conduite internet اللي موجود على ال plateforme, donc vous pouvez vous inspirer. شنو معناها لهنا؟ لهنا راهو شنو ال langue اللي مش تستعملوها؟ مش تحطوهم des tirets, page فيها une étiquette, des tirets, des instructions, code اللي مش de conduite اللي مش تتعاملوا به، respecter معناها les autres visions, les autres opinions, être tolérant, être معناها collaborer، انك معناها ما تتجرحش في غيرك، تعرف discuter et tout. هذوما des instructions يتحطوا من الاول بالكل. كيف كيف لازم فما page فيها les informations الخاصين بال copyright. شنو معناها ال copyright؟ لهنا يلزمك تحط اللي par exemple تنجم تحط les élèves نتاعك غادي اللي راهو ما ينجمش يستعمل des images partout, des vidéos et tout. راهو فما حقوق المؤلف والا les droits d'auteur et tout. هذوكم راهو مانيش يلزمك وقت اللي تاخذ des images والا des vidéos، فما des sites libres de droits. ولهنا ماذا بيك تعمل page فيها تحط quelques exemples des sites اللي ينجموا التلامذه و les partenaires ياخذوا منهم les images, les vidéos, ال musique اللي مش يستعملوها في les produits نتاعهم. هذايا انتم حتى لو كان ما عملتوش كي من هكا توا تنجموا تعملوهم هذوما قبل ما يوصل انك تقدم postuler pour le label، معناها créer des pages pour une étiquette, pour le copyright et aussi l'autorisation parentale, elle est obligatoire. Donc لهنا avant de normalement في اول projet تعطيو فوتوكوبي لتلامذتكم فيها اللي انت باش يسمح لك ال parent انك كاستاذ تستعمل les images والا les vidéos اللي يظهروا فيهم التلامذه في les projets eTwinning. L'autorisation هذه تكون مصحة من les parents و de préférence ينجموا selon انتوما شنو avec les partenaires متفاهمين، نجموا تحطوا exemple نتاع l'autorisation هذه، تعملوا page والا حتى في ال page تاع ال copyright هذه نجموا تحطوا des exemples d'autorisation parentale. هذه l'autorisation parentale تخليوها عندكم، تستحفظوا عليهم، تخليوهم عندكم durant le projet هذاك وحتى dissémination نتاعو من بعد. هذه مهمة على الاخر. احنا partagينا في les groupes Facebook نتاعنا des exemples نتاع autorisation parentale. Voilà. Bien sûr, si vous avez des questions et des commentaires, vous pouvez écrire dans le chat et après dans la partie de questions-réponses, nous allons répondre à toutes les questions. Voilà, لهنا فما trois sites d'images libres de droit. كان من بعد نجم ن partagيهم معاكم les sites هذوما، والا لميا اذا كنت نجم ت partager لهم les liens في الشات، نجموا تاخذوا فيهم les images, les utiliser et tout. Mais cinquième conseil, montrer la communication et collaboration entre les partenaires. لهنا يلزمك توضح في les pages نتاعك اللي راهو صارت collaboration ما بين les partenaires. كيما راهو لهنا groupe mixte. عملنا tableau، حطينا قسمنا فيه les élèves، par exemple احنا 5 ولا 6 centres écoles. كل bon، في ال projet هذايا surréaliste احنا 7 centres، 7 établissements scolaires. في كل établissement حط انهم les élèves في كل groupe وخدمنا les activités collaboratives. Donc هذايا مهم برشا باش تظهروا تخلي les traces في TwinSpace. Donc aussi l'enregistrement et photos des réunions en ligne et des discussions entre les partenaires. الكل توثقوا وتخليه. ذاك علاش بكري حكيت على les captures، حكيت على هذوكم الكل، حاجات توثيق يقعدوا تتعود بيهم وديما تستعملهم وتحطهم. Une page avec tableau de la répartition des groupes des élèves. Normalement, إذا كان vous allez travailler en collaboration, vous allez faire un tableau de répartition des groupes des élèves. Chaque élève avait مثلا تلقى le premier groupe فيه des élèves من تونس، من اسبانيا، من فرنسا، من ايطاليا، اللي مش يخدموا مع بعضهم l'activité collaborative. Aussi, montrer les traces de travail des élèves. Par exemple, فما des projets يخدموا كل شيء وتلامذة يخدموا، mais الاستاذ هو اللي يحط خدمة تلامذته في TwinSpace. التلامذة عمرهم ما كونكتيو لل compte نتاعهم. Est-ce que في l'évaluation، وقت اللي يجيو يعملوا évaluation، يلقاو تلامذة عمرهم ما كونكتيو ل les comptes نتاعهم؟ هذه حاجة très négative، de façon اللي l'évaluation مش تكون خايبة، اللي هو ما فماش trace اللي التلامذة هما اللي خدموا. يلزمهم التلامذة تخليهم يكونكتيو ل les comptes نتاعهم، تخلي ال trace اللي هما ils ont، معناها هما اللي chargé الخدمه بتاعهم غادي. Par exemple ينجم فما un outil هو l'élève هو اللي يعمل ال création نتاع Padlet ولا هذوما الكل، يلزم تخليهم لل trace وتوثقهم، تحطهم انت. Donc اني هي خدمه التلميذ يعني، mais surtout connecter ل les comptes نتاعهم، مش هما يخدموا، انت هو تكونكتي وتحط. من بعد راهو يشوفوهم هذاك الكل، est-ce que les élèves connectés les comptes والا لا. D'accord. Les forums, les discussions de groupe pour prise de décision, les outils de communication en collaboration. نجموا تستعملوا les outils de TwinSpace كيما Twinbird، ال forum. نجموا تستعملوا les outils externes, les outils web 2.0 et tout. Bien. Conseil 6, documentez vos activités et diffusez votre projet. Donc, لهنا، pardon, témoignez vos activités, laissez les traces de votre travail, diffusez votre travail et votre projet. لهنا ديما نحكي على ال documentation، راهو ديما تحط اللي انت مش تفسر لغيرك، على قد ما توضح له، على قد ما تعمل تفسر له كل شيء، تخلي له les traces باش يفهم هو انت كيفاش خدمت، سواء نحكيو على un évaluateur والا un visiteur votre projet. Donc c'est eTwinning مبنيه على ال partage، ماذا بيك تبارتاجي l'expérience نتاعك وتوضحها لغيرك. و bien sûr diffuser votre travail. عندنا plusieurs moyens pour diffuser, soit en ligne عن طريق les réseaux sociaux، عن طريق ال site نتاع l'établissement نتاعك، ال page Facebook، تحضر تعمل مشاركات في les radios، في التلفزه، في ال presse اذا كنت تحب. هذه كلها des façons. Donc باش تكون فما page خاصه بال dissémination de votre projet، وال page هذيك ينجم يكونوا فيها des sous-pages selon ال type de dissémination، والا في نفس ال page تحط انت و les partenaires نتاعك كيفاش عملتوا، ولا des événements sur place والا en ligne et tout. Notre conseil 7, c'est évaluer votre projet. Donc, لهنا une partie importante, une page وحدها l'évaluation. L'évaluation تنجم تكون على tout le projet, évaluation initiale, intermédiaire et finale. Donc لهنا اول في les activités من الاول بالكل الاولانيين تعمل évaluation، بعد évaluation les activités اللي بعد، évaluation finale لل projet الكل في حد ذاته، même auto-évaluation، évaluation للاساتذه. SurveyMonkey تنجموا تعملوا des témoignages, des vidéos مسجلين تعملوا انا ما نعرفش انا تنجموا même حتى des par écrit معناها ال opinion تاعهم. تنجموا تعملوا des grilles d'évaluation هكا les rubriques, un tableau فيه les types d'évaluation. توا surtout هذيا اللي تلقاوها partout, les grilles d'évaluation فيها ال niveau معناها وال تحدوا فيها كل شيء وبعد les partenaires الكل يمشيوا على نفس ال grille هذيك d'évaluation. L'évaluation كما قلت تكون ل les enseignants. L'autocritique وال pensée critique تبدا من غادي. بعد خدمت خدمتك ولا تلامذتك خدموك تخليه هو بيدو يفكر في الخدمه ال résultat نتاعها et tout. Notre dernier conseil اللي هو prendre en considération les critères de label de qualité. لهنا من الاول بالكل même توا ماذا بيك تعرفهم شنو هما les critères de label de qualité. Normalement كملنا nos 8 conseils pour معناها réussir le TwinSpace, bien sûr. Et bien sûr توا c'est normalement Lamia, vous allez parler des critères de label de qualité. Voilà. Merci bien نجوى، مرحبا بكم. باش نواصلوا بالطبيعة هالعمل اللي يتواصل على مدى سنة دراسية أو أكثر، باش لازم باش نحاولوا اللي نجازوه ولا نستنوا جزاء. علاش نسعى ل les labels de qualité؟ Alors باش تاخذ label de qualité يلزمنا نحققوا، لازم يتوفر في المشروع نتاعك 5 critères. Alors chaque projet نستنوا في reconnaissance هذيك تشجعنا، تشجع تلامذاتنا، تشجعنا نحن ك enseignants على l'excellence، تعترف ب l'excellence des activités eTwinning اللي قمنا بها. Bien, alors عندنا 5 critères في لازمها تتوفر في مشروعنا. ال critère الاول، ال premier critère هو innovation pédagogique. L'innovation كي نقولوا innovation تجدد، لازم يكون فيه originalité، ال thème يكون original، لازم يكون لينا فيه recours à diverses méthodes pédagogiques، لازم نستعملوا طرق بيداغوجيه حديثه اللي نقول التلميذ نتاعنا responsable. Alors قلنا التلميذ نتاعنا يكون responsable. كيفاش باش يكون التلميذ نتاعنا responsable؟ Alors les élèves, ils endossent des responsabilités كيما يتيليشارجوا des activités, يتيليشارجوا des images ou des fichiers في ال projet. Travail collaboratif، يعني الحاجه اللي تيليشارجيها ويحطها في ال projet il endosse responsabilité، ما يتيليشارجيش اللي يجي، ما يحطش حتى شيء، يتحمل مسؤوليته من حتى في احترامه للاخر. ديما نرجعوا لل sécurité de l'internet والعلاقته في العمل المجموعي، لازم تكون علاقه طيبه، كيما هو يحترموه يحترم الاخر. Aussi, les élèves doivent interagir avec leurs partenaires et travaillent en collaboration au travers de différentes méthodes comme la collecte d'informations, la résolution de problèmes, la recherche et le travail comparatif. هذا من ال critères لازم تظهر في المشروع نتاعنا اللي التلامذة يخدموا مع بعضهم. لازم يكون التلميذ لعب دور كبير في المشروع، كان ينجم يكون artiste، ينجم يكون journaliste، ينجم يكون scientifique, technicien، ينجم يكون اديب كتب، ينجم ياخذ اي rôle. المهم اللي اهم نقطه من اهم النقاط اللي لازم تكون فيها في l'innovation هي هذه الطرق الحديثه اللي التلميذ هو الفاعل، ما عادش المدرس juste فقط مراقب، يراقب ويوجه ويخلي للتلميذ هو اللي يقوم بأغلبية الأدوار. الثاني، ال critère الثاني اللي هو intégration dans le programme d'études. نقولوا intégration programme d'études, كل enseignant عنده programme يلزمو يحترمه. Alors, le projet s'intègre parfaitement dans le programme scolaire où le travail du projet permet aux élèves de développer leurs compétences. Alors, يلزم يكون le travail comprend des objectifs et le contenu du programme est clairement cité dans le projet, clairement et complètement décrit dans certains documents. Le projet est en quelque sorte envisagé dans le cadre de la planification des écoles. لازم يكون داخل في مشروع المدرسة في حد ذاته، هذا تحترم فيه المشروع، يعني مشروع كنت تكون داخل في مشروع المدرسة، منظم فيه المشروع المؤسسة التربوية نتاعك. Alors, le projet est en quelque sorte envisagé dans le cadre de la planification des écoles ou des écoles officielles. Bien. لازم كيف كيف يكون لينا ال produit نتاعك نتاع fusionne في وال produit final نتاع ال projet نتاعك fusionne dans différents domaines de connaissances يقروا فيها التلاميذ. Alors, باش يحقق الاهداف البيداغوجيه والاهداف المؤسسه التربويه والاهداف التعليم بصفه عامه تاع المؤسسه التربويه. يلزم l'approche aussi اللي ناكد عليها واللي تكون ما يمسش لينا ماده واحده، يمس عده مواد، interdisciplinaire. Il existe une relation évidente entre les compétences clés et les compétences, les contenus, les objectifs et les activités. Cette relation est décrite en détail, en particulier dans les cas dans les plus significatifs, des critères d'évaluation sont établis afin de mesurer le développement de ces compétences. إذا هذا الكل يكون واضح في المشروع نتاعنا. به ال critère نتاعنا، هذا ال critère نتاعنا الثالث اللي هو من أهم les critères اللي تبنى عليها مشروع eTwinning، هو travail collaboratif, collaboration entre les écoles partenaires ولا entre les partenaires. Bien. Alors, les activités de collaboration ne se limitent pas à la communication. ما هو juste اللي يتحاوروا في فيسبوك ولا يتحاوروا في ال forum، ولا لازم يكون عندها محاورة عندها هدف. Alors, aussi, il aboutissent à un résultat tangible. باش يخدم travail collaboratif. Le travail collaboratif هذيك فيها résultat. Afin, il travaille d'une manière collaborative afin de réaliser un exercice, une activité. Alors, les activités هذيك ال stratégie ال collaboration باش تكون ثم stratégie de coordination, collaboration entre les enseignants ou collaboration entre les élèves, afin de créer un produit commun. لازم تكون مذكورة لينا في ال projet d'une manière détaillée. يعني يكون le plan de travail convenu comprend des réunions, par exemple virtuelles, face-to-face, في des live event اللي نعملوا فيها، ou d'autres activités de coordination. ينجموا يحكوا في ال forum تاع TwinSpace، في ال forum ثم كيف كيف discussion على les activités اللي يقوموا بها، وإذا كان عنده استعملوا outil اخرى ينجموا يضموها وتنتجريها في TwinSpace باش تبين اللي ثم communication ثم ما بيناتهم، ما بين les élèves. Bien. نجم كيف كيف certaines ou toutes les activités sont organisées d'une manière à ce que les élèves de différentes écoles nationales, de nationalités différentes, discutent et fassent des compromis et travaillent en vue de la réalisation d'un objectif commun. هكا باش هنا باش تعمل يدخل في الذكاءات المتعدده والحياه الاجتماعيه. لهنا اللي كيفاش لازم كل واحد، كل تلميذ ينجم هذاك الكلمه كي نقولوا en vue de discuter et fasse des compromis pour réaliser un objectif commun. ومن هنا. هذا من الاهداف اللي من غير ما نزيدوا نعملوا détailler. Alors ايش عندنا؟ عندنا الاستراتيجي تاع l'enseignant، كيفاش bien détaillée في ال plan، كيفاش قام les exercices اللي عملناهم الكل واللي قام بهم الكل لازم يوصفهم bien détaillés، كيفاش ينجم يوثقهم في الصور، يصورهم المراحل كيفاش خدموا التلامذه d'une manière collaborative، ويذكرهم كيف كيف من بعد يوصفهم في les activités، في les pages نتاعو يذكرهم موصوفين كيفاش تم انجاز l'activité هذيك. كيف كيف ينجم يحط ال produit، ينجم يحط حتى ال brouillon نتاع التلامذه اللي خدموا فيه، par exemple خدموا d'une manière collaborative على Google Doc، يبارتاجي ال brouillon باش لازم يبين كل عمل، كل مرحلة قام بها. به نرجعوا هذا، نحن رينا توا trois critères، نمروا لل critère الرابع. ال critère الرابع هو l'utilisation de la technologie. L'utilisation de la technologie ماهيش غاية، ما يسميش تكون غاية، نجم تكون هدف. لا لا، باش نخدم، مانيش نخدم في projet باش نتعلم outil، لازم l'outil تخدم ال projet. اذا نسيت نستعمل l'outil باش نعمل activité من les activités اللي تابعه le projet، مانيش نعمل 30 ولا 40 ولا نص، نعمل قديش من outil في projet اللي وتكون ماهيش significative ولا يكون خادمها l'enseignant. لا، لازم تكون موجودة عندها دلالة، عندها دور فعال. Alors, la technologie est utilisée pour permettre aux partenaires d'atteindre leurs objectifs pédagogiques et aussi facilite la collaboration entre les partenaires. Bien، ما لازمنيش نستعمل نشوش التلامذه باش نستعمل لهم برشا. نجم le fait اللي باش تستعمل لهم 4 5 outils مثلا، تعلمها لهم، توثقها كيفاش تعلموا، تعلمتهم l'outil، تنجم كيف كيف تهبط لهم des tutoriels وكله. راهو à chaque fois تزيد انت حاجة تزيد les points، خاطر généralement كل critère باش يتحط لك de 1 jusqu'à 5. كل ما تتوفر، كل ما تحقق منه شروط، كل ما تزيد في les points. Alors finalement عندنا résultat، impact et documentation. Ben بالطبيعة انت باش تكون باش تخدم projet. Ben, on va terminer avec ça ومن بعد نتعد. Alors, les résultats du projet، ما تمشيش كيما قالت لكم mademoiselle نجوى، تمشيش تخدم projet وتنسى ما تعملش ال partage اللي l'évaluateur ما نجمش يقرا لك الخدمة نتاعك. يعني ابسط حاجه، يعني il faut faire attention tous les étapes du projet soient documentées، y compris la planification، description des activités et l'évaluation. Alors toutes les étapes du projet soient documentées، يعني كل مرحلة انت باش تعمل منين باش تعملت وثائق، استعملت مراجعات، لازم توثقهم وتكتب ال droit d'auteur. On n'oublie pas ال droit d'auteur هنا. بالطبيعة كي نحكوا اللي تنجم تعمل حتى page على sécurité de l'internet اللي تحث فيها على التلامذه اللي ما ندخلوش les sites اللي يجي، لازم تكون des sites موثوقه. الابحاث، ما تجيبش بحث من غير دليل كما قال لنا سي عدنان، من وين المصدر، تذكر المصدر، تحترم كيف كيف الاديب، تذكر المصدر نتاعك منين جبته. هذا كله كيف كيف من يلزم ندربوا عليه تلامذتنا ويلزم يتذكر ايضا في المشروع. كيف كيف وقت نقولوا documentation، ما تنجمش les photos، كيف كيف كي تكون مثلا les photos ولا les fichiers غيرها اللي استعملتها، كي تكون انت ماكش مصدرها ماهيش وثائق من مكتسبات التلامذه. تصاور خذاها تلامذه او لا غيرها، لازم تذكر المصادر نتاعها. تنجم حتى كي تستعمل، ما تستعملش des sites اللي تنجم تستعمل libre موجوده، هي كيفاش تم حاجات اللي مسموح بها، des sites اللي مسموح منها باش تيليشارجيها libre de droit، نجم تاخذ منها وتذكر. ديما ديما j'insiste اللي تذكر المصدر نتاعها. Alors vous évaluez، ما ننساش في الاخر باش تكون عندنا évaluation لل projet، évaluation. Les enseignants pour évaluer وصلوا حققوا الهدف نتاعهم الغايات نتاعهم في ال projet هذا ولا لا. Évaluation للتلامذه اش تعلمت باش تذكر له حاول التلامذه باش تكون باش يذكر شكون شنو الحاجه اللي استفاد منها واللي زادته في المشروع هذا نجم تكون في شكل des témoignages ولا غيرها. المهم اللي témoignage سواء كانت تنجم تعمل évaluation في شكل Google Forms ولا تنجم تعمل évaluation في شكل فيديو في شكل témoignage. بالطبيعه ما يكونش projet ناجع ما يكونش نافع كي ما تكونش عنده كي ما يكونش نفع المجموعه اللي دايره به. اللي نجمو نعملو diffusion باش تكون تنجم في يوم مثلا يوم المطالعة يوم نشاط يوم مفتوح في المدرسة يوم في توزيع جوائز اللي تكون التعريف بالمشروع eTwinning وتقدم المشروع اللي نتاعك. ال diffusion هذا من هنا يستفاد المحيط نتاعك وتستفاد المجموعه. نجم التلامذه كيف كيف كيما اللي تعلموا des logiciels ولا حاجه ينجموا يتبنوا مجموعه ويعلموهم. المهم تعلموا الحاجات اللي تعلموها في المشروع نتاعك لازم تكون فيها استفاده للمحيط به سواء كانت les enseignants اللي تكون انت ك enseignant علمت المجموعه اللي حولك كما تلامذه كيف كيف يعلموا المجموعه اللي حولهم. نأكد ونزيد نأكد اللي لهنا droit d'auteur تنجم تعمل حتى ميثاق بينك وبين التلامذة اللي لهنا على sécurité باش تحترم الاحترام الاخر كما ميثاق اللي يعملوا اي enseignant يدخل ميثاق القسم. هذا ميثاق المشروع نتاعك كيفاش باش يكون سلوكك اتجاه les partenaires نتاعك كيفاش باش يكون سلوكك في التعامل مع الانترنت في التعامل مع les sites كيفاش تحترم خصوصية غيرك كيف كيف ما تنشرش معلوماتك. هذا الكل يتم تنبيه التلميذ ليه ويتم توثيقه ونأكد ونزيد نأكد التوثيق والتوقيع التوثيق. مادموزيل نجوى نعطيك الكلمة. Merci beaucoup لميا يعطيك الصحة. Voilà, donc حاولنا احنا ان نعطيكم فكره عطيناكم des conseils ماذا بينا تطبقوهم في les projets بتاعكم وتاكدوا اللي هما مهمين برشا خاطر احنا comme ambassadeurs eTwinning راهو عندنا les كيما نقولوا les grilles d'évaluation اللي يصيروا بالنسبه ل les projets, donc عارفين رواحنا شنو قاعدين نقولوا. ديك علاش قلنا لكم ce sont des conseils précieux. Donc voilà, كما قلنا بكري حتى لو كان انتم توا قاعدين vous êtes en train de finaliser vos projets, même vous pouvez ajouter les pages de copyright, l'étiquette, les pages d'évaluation, de diffusion, organiser les pages et sous-pages et tout. Bien sûr, toujours en prendre en considération les labels de qualité et aussi de bien valoriser et expliquer les activités, votre projet. يلزم يكون واضح مفهوم لل visiteur. Voilà. Donc لميا كانت تتعدى ال slide اللي من بعد احنا ما زلنا باش نعملوا معاكم activité حلوه برشا بعد شويه mais قبل بارتاجيت معاكم Google Forms formulaire. Voilà, تو نعاود نحطه ماذا بيا تعمروه ال formulaire هذاك. Voilà, في les commentaires et tout تكتبوا شنو الحاجات تحبوا تتكونوا فيهم شنو les commentaires اللي عندكم et tout به رايكم على ال formation هذه الكل تنجموا تحطوهم في ال commentaire به. اذا كان عندكم des questions مرحبا, n'hésitez pas, c'est l'occasion. عندكم des questions على ال TwinSpace على حاجات معينه vous pouvez les poser. تكتبونا في الشات كما قلنا من الاول بالكل نجموا تكتبوا في ال chat les questions et tout. اذا كان oui donc Donc فماش شكون يسال حب يسال حاجه على TwinSpace على l'organisation فماش حاجه ماهيش مفهومه. عندك هكا استفسار؟ C'est l'occasion, hein. اللي باش نقوله لكم اللي راهي كل critère généralement مانيش باش نعطيكم، باش نعطيكم à titre d'exemple. Par exemple, كل critère عنده sur 5 points، معناها كل ما باش تخدم فيه انت، باش تخدم انت حاجه l'idée نتاعك خديتها افكارها متداوله ولا ماهيش originale ولا à titre d'exemple، يعني راهو عندك les notes de 1 jusqu'à 5. حاجه اخرى مثلا كيما قالت لكم مادموزيل نجوى اللي تلامذه ما تدخلش، ما ثماش، ما يشوفوش العمل نتاع التلامذه، الاثر نتاعهم تاع خدمتهم، مشاركتهم، des commentaires على في ال forum par exemple ولا حاجه. كيف كيف يلزم كيف كيف l'enseignant ولا l'intégration du programme scolaire dans le projet ماهوش clair، كلها راهي تنقص لك من ال notification تاعك. مالا كيفاش علاش ثما ناس ما تاخوش label de qualité؟ Justement على خاطر ثم حاجات ناقصه. Très bien. باهي، فما question عندنا s'il vous plaît: وين نجم نلقى les enregistrements des formations précédentes؟ معنا احنا ولا les formations مع les autres ambassadeurs؟ Je sais pas exactement, mais d'une façon générale احنا نخدموا réseau كامل مع بعضنا، les ambassadeurs الكل، و normalement les enregistrements قاعدين نبارتاجيو فيهم على les groupes Facebook معنا، على chaîne YouTube. انا قاعده نهبط فيهم باسم les collègues اللي معايا. بالنسبه ل les formations اللي معنا احنا مع مسيو عادل احمد ولميا العثماني، على chaîne YouTube نتاعي تلقاوهم les formations الكل الجدد اللي هذوما les dernières formations et même حتى قبل les formations الموجودين. مع مدام منال بو عاليه، اي حتى مدام منال كيف كيف، الكلنا les ambassadeurs normalement كي تبدا فما enregistrement c'est bon هبطناها على اليوتيوب، نبارتاجيوه في les groupes نتاعنا les eTwinneurs. Voilà. باهي، donc je crois عندنا نتعداو l'activité نتاعنا اللي من بعد. احنا حكينا بالباهي، باش نشوفوا توا est-ce que c'est bon الجماعه اللي معانا فايقين، لا خذيو les informations؟ Non. Donc لم يتعدين ال slide اللي من بعد. بالله نحب نسال حاجه قبل ما نمشيو l'étape اللي من بعدها. أه؟ كان c'est bon يكتبوا لنا oui c'est bon على الاقل في ال messagerie، خلينا نشوف est-ce que ثم interactivité ونشوفوا ترى. Bon, اي très bien. هكا. هاي الباقي هاي وهبه يعطيك الصحه. بلال merci beaucoup, très bien. هاي خلينا ندخلوا معاكم على الاقل نعرفوا احنا اللي نحن قاعدين نعملوا في حاجه باهيه. باهيه l'interactivité راهو. يعطيك الصحه مدام راجل. انا عدنان من بكري وانا نفسر لهم، نقول لهم راك يلزمك تخلي les traces، خلي les traces، خلي les traces. ايه ميرسي. باهي، donc مادام بدينا ندخلوا شويه هكايا، ندخلوا direct في l'activité نتاع ال quiz نجوى. Très bien, donc باش نتعديو لل quiz Kahoot بتاعنا هذايا مع بعضنا، نشوفوا توا est-ce que c'est bon شديناهم les informations ولا لا. Donc je vais partager عدنان، انا je vais partager mon écran وانتم اذا كان فما حاجات مكتوبين ولا الكود تكتبوا لهم في ال chat، d'accord؟ OK, sans problème. باهي، OK. Dissémination. اضعف الايمان تعمل dissémination في l'école نتاعك، تعمل نهار يوم مفتوح، تقدم المشروع نتاعك، المنتوج نتاعك في الساحه نتاع المدرسه، كانت ساحه داخليه ولا في قسم، ويدخلوا له تلامذه ويشوفوه وتعرف بالمشروع بالمنتوج نتاعك. اللي نجم واللي عنده possibilité نجم في المحيط، نجم يعمل يوم تظاهره، انت و les possibilités نتاعك، نجم حتى توصل للراديو تتكلم ولا تلفزه، انت ولا الاجتهاد نتاعك وانت ولا قدراتك en plus. لميا même حتى كي بارتاجيو على الفيسبوك ولا page فيسبوك نتاع ال lycée والا يبارتاجي على ال mur نتاعو ولا حتى في les groupes اللي فيهم les enseignants هذوكم يعمل capture ويحطهم ويحط اللي هو il a partagé على السوشيال ميديا على les réseaux sociaux et tout. معناها في اي بلاصه انت بارتاجيت على ال projet نتاعك تعمل capture وتحط غادي، هذيك كلها تابعه في ال dissémination، سواء عملت des journées وعمل معناها مثلا حتى تنجم انت وتلامذتك تاخذوا في صاله وتقدموا، تستدعوا quelques élèves اخرين، تستدعوا d'autres collègues وتقدموا تعملوا des photos. احنا توا ماذا بيا تمشيو ل kahoot.it، juste تكتبوا kahoot.it، تتحل لكم fenêtre et dans la fenêtre vous devez écrire ce code là. D'accord. Adnen et Lamia, si vous pouvez écrire le code في chat. تكتبوا لهم d'abord kahoot.it et après le code 57 46 630. فاتن حمدي مرحبا. فاتن مسعودي aussi مرحبا. مدام وهيبة مرحبا بك. Donc, kahoot.it et vous écrivez le code. Allez, allez, يا جماعة. 10 تو معانا، مازالوا فما شكون آخرين؟ On a 6 encore، مازالونا 6. ايه. بالتوفيق. هاي شكون اخر يا جماعة؟ ليلى وسيف. ها؟ C'est bon? D'accord. C'est bon. D'accord, donc normalement je l'ai. Normalement ça va. 1, oui. 5, 5, 4, 3. ايه راضية؟ اوكي قاعدين يخدموا معانا. Alors, 5, 4, 3, 2, 1. D'accord. نبداو عدنان لميا. تفضل. مازال ال partage في les noms. Voilà. Est fini. Alors, l'organisation, question 1. L'organisation est mise en forme, aide à avoir un green space intelligible. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? ثم يظهروا عندكم les couleurs هكا هاو تلزوا على ال couleur نتاع ال réponse صحيحة. Alors, c'est vrai, bien sûr. L'organisation mise en forme, très très importante pour un twin space accessible, intelligible et tout. D'accord, alors suivant. Voilà, bravo Manel, يعطيك الصحة ليلى، جماعة الكل. Alors, suivant, question 2. Ah. L'autorisation parentale est optionnelle ou bien n'est pas nécessaire ou bien obligatoire pour pouvoir utiliser les photos des élèves. Alors, il faut être rapide et répondre correctement. Elle est obligatoire. Très bien. Alors, Tadeu. Très bien. Manel مازالت la première. Rabia قدمت حياة بلال. Bravo. يعطيكم الصحة. Bien. Alors, hein? غادية في كوم. اي très bien. Bravo. باهي عدنان ال question اللي بعد تقراه لهم انت. Suivant. Alors. Donc, vrai ou faux? Les productions et travaux de projet doivent être accessibles depuis les pages de TwinSpace. Est-ce que c'est vrai ou bien c'est faux? Et travaux de doivent être accessibles les pages de Tunis. Déjà, نجوى حكيت على الحكايه هذيا قبيله donc. Vrai, bien sûr. Donc on a trois, quatre réponses. يلزم يكونوا accessibles, voilà. في les pages de TwinSpace. D'accord. الجماعة الآخرين يلزم يجاوبوا عاد. Suivant. يلزمهم يضربوا شوية، يضربوا شوية. منال تتصدر المرتبة الأولى، يعطيك الصحة، سي توفيق يتقدم، bravo. فاتن والجماعة bravo. Alors بيه. اي faut être rapide et répondre correctement. Alors, Lamia, la question suivante, تقراها لهم انت. Allez, préparez-vous. هاي حياتك بس روحك حياتك. Les élèves ne doivent jamais connecter au TwinSpace, juste les enseignants. Vrai ولا faux؟ توا les élèves عملوا يكونكتيو يجي توا. C'est normal, faux. Alors, يعطيكم الصحة، bravo. Alors c'est faux. Il y a au contraire. Donc. Au contraire, يلزمهم يكونكتيو ل les comptes نتاعهم باش يظهر ال trace اللي هما connectés قاعدين يدخلوا لل projet. Alors bravo. Donc voilà منال يعطيك الصحة، التوفيق، فاتن، حياة، راديا. هاي يا جماعة كبسوا لنا رواحكم. هاي. Alors la question suivante. ايه عدنان. حياة بدات تقدم. ايه عدنان ال question. Oui, bien. Les critères de label de qualité nationale sont 4 critères, 3 critères, 3 critères, عفوا 5 critères, 6 critères ولا 8 critères. يا اما 3 ولا 5 ولا 6 ولا 8. نضربوا احنا شويه. Les critères اللي حكيت عليهم قبيله لميا. Alors, les critères, ce sont 5 critères. وكل critère عنده des sous-critères. Donc, ce sont 5 critères d'évaluation de label de qualité. هذه ما ننساوهاش، كل critère فيه des sous-critères, mais ce sont 5 critères. Alors, nous passons. Muy bien. Alors, toujours منال يعطيك الصحة، سي توفيق، فاتن مسعودي، حياة، رابية. Alors, question الأخرانية, la dernière question. Préparez-vous, voilà. Alors, question 6. C'est important de diffuser le projet Twinning en dehors de la salle de classe. كيفاش؟ Avec la communauté éducative أكاهو, avec les parents أكاهو, وإلا avec tout le public, avec tout le monde. يلزمنا diffuser le projet Twinning. Parfait. Donc, avec tout le public, avec tout le monde, nous devons publier, diffuser, disséminer le projet eTwinning. Non seulement avec les parents, non seulement avec les enseignants et tout, mais avec tout le monde. Alors, bravo. Alors, tawa, normalement, nous allons au podium pour voir les gagnants, ou bien gagnants. Alors, le troisième, Faten Massoudi, bravo, félicitations. Deuxième, c'est Tawfiq, bravo. Et le numéro 1, Manel Boubakri, félicitations. Oh, Manel. Bravo. Bravo, bravo Manel, bravo, bravo. Très bien, نعملوا capture الهدية voilà. Lamia capture, يعطيك الصحة. Voilà, donc je vais arrêter là, c'est bon. C'est bon. يعطيكم الصحة. Vraiment في الآخر ولات هكا interaction مزيانة. ثم مقابلة سخونة شوية معناتها. اي. أما منال حافظت على بقعتها. اي. مازالوا حسيتهم مازالوا en forme قبل رمضان حاضرين حسهم مريقلين مازالوا en forme, c'est bon. Donc, finalement, إذا كان il n'y a pas d'autres questions, إذا كان c'est bien. فما اللي عندهم problème de connexion, je sais توا الوقت. يعطيكم الصحة الناس الكل. Merci beaucoup على la présence avec nous ce soir. C'était une formation بالحق حلوة معاكم. Et surtout سمعنا بها بالخبر نتاع رمضان ان شاء الله يكون مبروك عليكم الكل وعلينا وان شاء الله نصوموه بالصحة والعافية الناس الكل. اللي نجوى. D'accord, شكون اللي عندها question؟ ليلى خميسي. اي تنجمي. لا. Pour le partage des vidéos sur TwinSpace, on utilise une chaîne pour le projet où chacun peut publier à partir de sa chaîne. Oui, bien sûr. تنجموا انتوما كل واحد من chaîne YouTube نتاعو يهبط les vidéos نتاعو على ال chaîne نتاعو وبعد يبارتاجيهم غادي يبارتاجي ال lien في ال TwinSpace tout simplement. هل من الممكن بعث ملف التكوين عبر البريد الإلكتروني؟ يقصد التسجيل. نحاولوا وقت اللي يهبط التسجيل نهبطوه على اليوتيوب ونحاولوا نبعثوه. Formulaire très important, formulaire de présence هذاك ماذا بينا انكم تعمروه. L'examination doit être individuelle ou peut-être collective et merci. Comme vous voulez. Vous pouvez la faire individuelle وإلا en groupe avec les partenaires. Donc, c'est possible. كيما تحبوا انتم. نجموا حسب les différents types معناها disséminer le maximum معناها le projet نتاعكم في اي outil ولا اي événement والا vous pouvez le disséminer, donc عادي. نجموا تتفاهموا مع les collègues نتاعك وتعملوا dissémination مشتركه كما تقديم تعملوا live event, surtout توا في الكوفيد نجموا تعملوا événement en ligne وتستدعوا ليه تبارتاجوا ال lien ل les collègues نتاعكم ولا les parents ويكونوا حاضرين ويقدموا ال projet par exemple. هذا à titre d'exemple. كي توا في ال confinement ما تنجمش تعمل تظاهره في l'établissement scolaire نتاعك تنجم تعمل حاجه en ligne, événement تقدم ال projet وتنجم تكون dissémination تعطي les liens تنجم تبارتاجي ال lien على ال page نتاع المدرسه نتاعك ولا تعطيه لل groupe نتاع les parents نتاع تلامذتك باش نجموا يحضروا معاك. Merci beaucoup. يعطيك الصحة الكل. Merci beaucoup للناس الكل على التفاعل نتاعكم. Formation حلوه برشا ثم برشا تفاعل. Bon, من الاول ما سخنتوش شويه من بعد يظهر لي ربحنا ال partie. Merci beaucoup. ان شاء الله خليك الكلمه نجوى. لميا شنو تحب تقول؟ رمضانكم مبروك وان شاء الله نتقابلوا في ساعه سعيده. Courage, bon travail. Merci عايشك, merci à vous tous. يعطيكم الصحة على l'enthousiasme قاعدين تحضروا bien sûr على خاطر motivés و enthousiastes الكلكم. ان شاء الله نتمنى لكم les projets نتاعكم يكونوا réussis. تبعوا les conseils نتاعنا وتوا تربحوا تاكدوا. نصائح ثمينة ثمينة جدا. Bye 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 ملا. ان شاء.